kadokave lapen dak arong, rong asar, rup asar, sarlar, mekar, kethe keding do-an aphan tame neli ahin pen nanglitum aphan kachesong akardom nangtum aphan pipinilo. Kardom. Non malom neliphan kachethang nai ke Rajen Timung ke 30 crore, 30 kuti helo mobile along la lekiri prok di. Amatsi neli atumi dikta pulo media hoi pen dak Korkanthi along vang ahut neli pulo, hala ke pa-viral vek la call recording pu angton pi thor thati pu choningrilo. Non ini thom par elo pi hai he. CM pen kachingki, hala nang adjust tha 30 C pu. Hala 30 C pusi pachirui lemde. Amatsi second hini ne minute isi ne lasonsi pu pachirui lemde. La pachirui lemde bera la kachingki an alamthe pi thor tha, hadak pu amatsi si do ma. Ake kopisi kechok ma, kopisi kechokche ma klangdak pu. Klangdak pu. Pipo pi hai he de di. Pipo chi delete e. Kopi po neliphan apabodnam me lapuson hirilo di. Lapen Rajen Timung 30 crore envelope pulote a-proof nangpaklang tha to. 10,000, 50,000 bak ke-en a-proof nangpaklang tha. A-crore ke loving alam me. Ni. A-proof si neli hanglo. Non through media hoi pen ta lapen pu asap pu edit chom amat, ka-edit pu edit chom amat, lapusi pachirui lemdet kalira pi thor tha. Tuliram Ronghang ma chingki ahok alam jongsi hiri pute arat aphan kepamanghu asai klemkledet ra pi thor lo. Here nangnelo ke la, nang ke-expel nangnelo ke neliphan ke ho. Ni, a-expel order lo neliphan party pen. JI sir si nanglo lo. Lasi, laso party APHLC along ke dolonglelo, lapen la inut aphan ke pini pen ke out lo pu a-order lahelo. Neliphan. Apotsi non ke phere nangnelo, nang order, nang pi-et pen nangpi abang ke, neliphan kadokave la CM pen kachingki an alam ta angton pen ekdom upload thor noi, adha ghonta, 1 ghonta pu tame Karbi Anglong arat atum parjulong nang. Anke klangdak pule de, komat amatsi si do ma he. Chini pule ke. Oh, kali ma kala. Oh, ahok alam lo ke di. Oh, pipo pi hai he de pu edit chom amat lapu. Pachirui lemde ya he. La kaya ta bonai me long ke technology akai ahut ke. Mane mana si ta thap me ladak. Non neliphan abang ke party pen expel pulo. Allegation nangpabon ke ladak number one allegation abang ke kedamtang aningkan ahut APHLC amei kedo along Rajen Timung monit khang-et pu tang. Patumi dikle hala Sarada field along pen rally kebar ahut he. Laso field along lo. Anke laso field along ke halaso army ke 144 lo. Chone 144 CrPC labangso kapangdak do. Seta neli ke halaso field along pen kele damcheng ta neli helo. Hadak additional SP atum aphan neli chetong la, CRPF atum ta ke-ongso kali, police atum ta ke-ongso kali, lapen kadokave atum ta ke-ongso kali. Haladak neli methang si kesun nam aphrang. Amatsi additional SP pen neli kardom chipilang, OC atum pen kardom chipilang, police atum pen kardom chipilang. Nangtum koson an monit dopikji ma pu, penang an dokokji pu. Ko-an bak doji pulo, neli pulo, 600 bak doji pu neli ta kachipindak dun, arat ke ave he. Ta lasonsi chipindak dunlo. Di, jo lason. Amatsi neli tempo truck along arlu truck lo. Tempo truck along arlu truck lo, neli microphone otlok si rat aphan nanglo. Rat atum. Here nangne nanglitum field along arlo vang-etnon. Nanglitum kadokave damjam dojam rino vang-etnon. Nangchokche nangthengthe, nangpachok nangpachok, nangpatheng nangpatheng nang. Pusi neli haladak ke anong sampai YouTube along ta do, lapen kadokave along a video mata do. Anke laso apotsi neliphan si ako monit khang-et pu ta. Ne, puta. Lapen ako hini pen abang ke ako nang kedak hini thulo. LA meeting dunde, Diphu LA meeting do. Diphu LA constituency throk do. LA meeting dunde pusi number hini along abang ke nangpabonthu. LA meeting dundunde ke neli ke ha 2019 pen penang 2025 ningkan throksi plengchen penang nelisi Diphu LA along a-secretary lo. Lapen LA angbong pen APHLC vote kelong ke-ongnei a-percentage ke Diphu LA helo. Ante kopi akeheno so dolang ni. Neli batai si hini kedun longle po ke lake. Neli arpu sungtangdetlo apot. Nelitum assistant atum aphan pu alanglitum aphan neli chetoidunlo. Oh, kali ma kalang. Amatsi setame lata upai le-ong si lata nangpabonloklo. Number kethom nangpabon abangke ladak abangke, kopune. Number kethom kepabon ma Tuliram aphan chetongdet. Ne. Tuliram Ronghang aphan chetongdet. Ne pulo Tuliram Ronghang aphan ne chetong pu. Ne chetong Tuliram Ronghang aphan ke. Ne chetongte pupe. Neli Guwahati kedam ahut, laso Tuliram nangchetong tha pulo chetong. Amatsi kopi akam lo pulo netum bangthrok. Athema neli case dokok laso ahut. Case pholoklo. Amatsi laso case bail keche-en aphansi neli kedam. Non neli bail, nonsi kechelong na. Interim bail ke-en amarni si labangso Tuliram pen chetonglo. Lapen nangchingkilo. Kopilo na pu alangli. Kosonlo Rajen, mesen lang ma pu, mesen lang. Amatsi pulo, kosonson nangtum ke, APHLC atum ke, BJP nangdun lapu. Ne pulo tangka aphan chot lake pu. Direct ne kethakdun. Nangphan vote nangjokji aphan kali pu. Tangka aphan chot pu. Amatsi pulo, koson nang de nangtum kadokave hala Bikram Hanse ko pule. Bikram Hanse aphan rap ong, nang sorsar ong, pi ong, nang sorsar ong pu. Bang, pi tong pilo ne, kopi tong rap ne. Ili mek pen athek longle. Kali ma kalang. Bang party yang pachephalang non nang putong ma nangthan non ne bang rap ta rap, rap ta hai mene bang purial puke. Don rap puke. Don rap purial hiyan kechipi ili pudun non dari. Kali ma kalang. Yo lapuson, lapen ako ladak 30 crore pule hedi. 30 crore le Tuliram Ronghang nangpitan pute ne ye. APHLC si pahai lori. Kali ma kalang. Ako 30 crore nangpi-etlo pulote approve ta paklang he. Hala si ne kenangji pu. Chahot. Rajen Timung aphan 30 crore pulo. Non abang ke ho advance pidun bom ho lakh kep pu he. La-an anta chok nangpaklang tha to. To lakh kep kep hilam lo. Lakh isi ho Tuliram Ronghang pidun he approve nangpaklang tha. A crore alam ke helo benglo. Ake non lo thike lake poklana. Ni poklana. Poklana tha. Ni poklana tha. Ni lason thakthak regional la non lahai kehang jo tengke non sa mahang nangthek la. ASDC ahut. Tan-ong de J I Kathar sir amat ta ilitum movement keklem ahut ke alangli ke bang nangklem nangklem un-elang. Nelitum ke laso pen karja. Nelitum dak, dak pani along tame, dei, halaso ahut ke Congress, ASDC pulote chelang selet piklo. Ting bara kapachewe, sandal aleki, pai po ting bara kapachetheng. Lahai ke nangthekdun longle, nangthekdun longle ne. Nelitum hidi ajo ke ka, dak Tarabasa along a-meeting ahut, ASDC movement ahut ko-an duk kedo. Ha Bokolia meeting do ahut, hadak ko-an police pen kecharplung, hala non Sikari gate along, hala four lane along non, jitu niki checking gate hala ko army na ke nok bagan side. Halaso ahut nelitum ko-an kelut iduk kedo. Police nangkarplung halahai alam nangthek longle. Halaso ahut pen pini arni nang arjap thipdam neli. Lasi non nang mahang nangthek atum si poklana pu. Poklana ke. Nang mahang nangthek un-elang. Isi nelitum keklem mati. Oh. Abang pen tu pule Rajen Timung ke ya la kopi lo kethek ko, puni kethek ko chipupe ne. Kali ma kalang. Ne thekpik puni chipupe ne, ahok nangthekthe ne. Mona kethek atum aphan, doctor atum aphan na MP pamanlo, Hemprek nangvanpi thekthe. Kali ma kalang. Doctor Jayanta Rongpi aphan itum MP pamanlo le. He tu te van tan ko he. Oh, lapen ako hala, double LLB. Di, law na thu ke double LLB. MP. Biren Singh Engti aphan itum MP pamanlo le. Van tan lo ma. Vanve ke di. Lapen hala ekdom. Hele kaman pen kachesong kadokave ingtang kring. La thu ke pu khei kadokave anok belo. Avi aphi ta chepi hai. Det abang paposi. To MP kepahai pu. Horen Sing Bey aphan itum MP pahailo le. Van tan lo ma. Vanve bang train apak si hangdun. Di, radio apak si hangdun. Kali ma kalang. Lapen ako dolo bang itum APHLC IAS. Pule di. IAS pulo itum kadokave ta chu akhalo ahokpet nangti. neta hedi, ne methang kekroi arnam ke neta rilo, lapen second political party along ba politics along abang ke ahokpet abang dei ne non ta J.I. sir aphan ke non ta ne respect pik, lapen alangli lam aphan ne patepek ingtungte. Seta kopi pulo non itum chepahai thekthedet. Ining keho avedet nangji. Party along keklem putame. IAS pamale itum inung chepahora kechokchedetji ke mati di. Kachidiya do neng ke di. Abang pen putu hedi. Kopilo alang chepathe oi nangji, pilo alang chepaningdingdedet nangji pu. Neliphan api. Mai tema. Dak jo a-order nangkipi ke tarik 18. Dei, tarik 18 a-order nangpilo July achiklo. Ning kechepaningding si palo. 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ni throk ane ke Angtong Ingti atum, Rajesh Tisso atum, Central Committee atum, party heno dak na pusi Timung asangho, media dam nangnelang, media dam nangnelang, media dam nangnelang pulo. Amat Bikram Hanse pen J.I. sir si a-party keseng tangho, akimi keseng tangho pu ma halatum si nangtoi. Parnisi joint extended meeting holo abang ke, alangli party akimi sengdet ilitum ana kerapdun thu nangpo pu tangho. Amatsi ke, neli hin a-party amen apangdak nela. Ni kali ba kala. Oh, neli hin a-party amen apangdak nela. Kengji lang mene, chepakeng unji lang mene, pubomsi kanghong he. Seta non upai avedetlo, lasi neli ta feel sun nangkoklo. Nanglitum aphan nangchethan nangkoklo. Ahok alam chethan nangkoklo. Non hala Bikram Hanse hedi, neliphan. Bidon aning nangke-oi ne chinine. Seta Bikram Hanse, Tuliram Ronghang pen 30 crore dengdedet pu hedi. APHLC atum ke rat aphan ahokpet alam si than nangji pu hedi. Lason deng ke kapachobai thektik lagi. Neliphan nang expel det pule neli keningje kali le. Halaso arni kopilo MAC election aphrang. Ahok alam nangthan tekang punon da. MAC election aphrang aphrang ahut Angtong Ingti pen jasemet party huri rap sailo. Dei, Angtong Ingti pen kadokave ajahak alam chepulo. Nanglitum an arjulonglo ke di. Arjulonglo halaso ahut. Ha? Arjulonglo ke di. Amat Angtong Ingti abang RSS, Bodo Sena pulosi Central Committee atum kekoilo. Amatsi Angtong Ingti kopi pulo pulote rat ke Angtong Ingti aphan aning kedok atum dokoklo mati jo. Poho karbak ayalo mati di. Amat Central Committee atum, ini bahagi atum abang ke aning kesodun dokoklo. Dei, aning kesodun dokoklo. Amatsi MAC election nangle pupulo. Amat Tuliram Ronghang abang ta dak bichung men election kethuri pulo. Record kacheselam pubon hala ta amat Bikram abang ke Longni nomination file do. Elong ke ha Chinthong, elong ke dak Bithung. Amatsi Tuliram abang pulo Bikram dak Bithung ke haihedetji apot. Dak ke chi-withdraw det non nai. Lakh 23 bak enoi pu. Laso arni J.I. sir ahem sitting room alongsi hala Samson Teron law secretary, lapen te neli, lapen hala Kursing Riho, lapen kadokave atum an hadaksi putot pleng ajalo. Amatsi pulo la 20 lakhs, 30 lakhs pu nangne. A crore si pu nangji pu ma hala law secretary Samson Teron ke ingnek ulang laso arni. Oh, kalanglo pu hala abang ke. Oh, kalanglo pu nangne pu lapen Bithung ke chi-withdraw ri non pu. Bithung ke chi-withdraw ri non lapen poisa ta dengdedet non. 20 lakhs, 30 lakhs pu nangne. Athema West Karbi Anglong ke la alangliphansi itum pathe nangji, Covid aphan ke pabi nangji pu jo. Anke Covid pu chini ma nanglitum? Chinine bodi? Covid pu ke hala coronavirus he. Coronavirus, Covid pu do bodi. Anke Covid pu ke-ir ke hedi Angtong aphansi ke-ir. Tar mane coronavirus ante yo memang lo bolam lo hala. Dei, hala Covid aphan abang ke itum rung pangtui te de nangji. Bikram Hanse aphansi rung pangtui nangji pu alam lo jo. La-an mati party angbong na kachelang selet pulote. Party hijan angbongsi. Konatsi ke lake khei aphan jong hele itum hedi, i bupru bupru te hedi ho. Lasi non abang ke Covid pu kalilo. Angtong amen ako latum ke-irthu ke Hamas. Lasi thopik lo lason hedi ho. Non neliphan abang ke la 30 crore pu hedi ho. Mane neliphan la Lumbajong pen haidet dak na pu hedi ho. Laso apotsi nangke hatai. Lapuson. Lasi ili chokche lapu ke. Leaders atum he. Lahelo neli kethek pu ne chipupe, ne thekthe aja ta ave. Neli ta keduk soli thangta ave. Setame neli methang mata, neli ha komantu ne pen ta neli regional, ha 1986 itum movement hirelo, neli ke 89 aningkan nasi keklem nangkecheng. Halaso ahut. 1989 aningkan nasi neli keklem nangkecheng. 89 pen non an neli politics alongsi dobomlo. Regional alongsi. Pini arni anta neli national party aphan vote epak ta joklongle lang. Anke non neliphan nang-expel det pensi neli ta kedo joi pu ke kopusi kedo thekpo mati. Neli ta khei aphan neli ta kam klem ingtung. Ephong pen kachesong det. Lagile neliphan nangpaching pachilolo. Setame khei ajoine si ne chipo, longri ajoine si ne chipo, ajat punon tame neli kadokave punon, neli team atum do-an pen neli chesong ponpo, ajat kesung lo tame arjap nang pusi nelitum chingvai. Laso chingvai pen ajoksi non prapjin pen ilitum mo chiklo lom ke lake APHLC aphan chonghong bomlo seta bang nangdengdedetlo pusi itum mo chiklo ke itum akemang Hemprek apharman Article 244A labangso aputhak kepalongji aphan ke ilitum aparty pen nangtum chesong pon lonang. Lapen lale itum kemang ason itum pachun pon nang pusi nanglitum along pini ningje tekanglo. Lapen halabangso arni, rat ameipi arni ahut abang ke nanglitum dak Hongbiri pen tame ahajat amonit punon kadokave vangreti non, leaders atum dolo, nelitum kadokave gari motor kadokave nelitum nangpathai pon Diphu rongsopi along asuri suri, un mote suri phokep, suri throkkep armu itum hadak chetong pen ilitum akemang labangso Hemprek longle tik itum akemang abang ke itum mangthip lonang lapen chunvekji. Hala helo. Pen pelongvek nangji. Hala helo itum kenangji abang ke. Lasi neliphan chepabibedet pule hedi. Constituency pen dak kachiningri alo Central Committee aphan pale. Bang nangkroikredetlo, lake constituency pen kachiningri alo lo. Lapen neli jongjong pen kachiningri alo lo lahelo. Neli methang alamthe ketokjir pen kalita neli J I sir along damsi chiningri damlo alangli. Karsun kerang akehai alanglisi hakilo alangli nangdun lo. Alanglisi nangdun thutlo. Haki. Seta bang nangdengdedetlo. Laso apotsi non abang ke neli meeting dambomlo anke. Kopi dong hini lone, aning ke sorinti lone, non abang ke jumeme, junono di. Nangkepudun thu. Abang pen ke hedi ho. Kalilik kalang langsi nangkangtondun thu. Nangington therak late kopisi nephan nangke-expel lang mati di. Kali ma kalang? Oh. Lahelo lasi ilitum ke non lapu kali kachington nangji kali. Kedo Karbi kali, kedo Inglong aso kali. Ilitum chington nangne, bang nangpangton nang, bang nangpapu nang, bang nangpasorsar nang, seta itum ke kachinghon pen le itum kam klem pon lonang, itum akemang ke lahelo Hemprek long nangji Article 244A. Hala helo itum akenangji ke. Lapen pini labangso aputhak si nelitum kadokave akachesong kangtung ke lahelo. Kachesong pulote lapu kali. Adahai ingtonkok lapu kali. Non neliphan ta bang nangbai-o he. Nangli hem nangli rit ta nangkimpipo. Gari motor ta nangpipo. Lapen kadokave kopima kenangji an nangpipo pulo seta. Hala le itum akedorji kali. Itum akenangji ke lake Hemprek. Hala helo. Cholong cholongle non. Kedamtang an APHLC along ningkan throksi neli kedo ta, ningkan nerkep neli kedo ta, pini arni si nelitum kadokave party along kadokave pusitame itum asar aphan, kolo sar, la-an nangpitha pu jok ta hang abang ave. Kopi apotlo kehang abang ave de ke. Non APHLC along sar J I Kathar aphan neli heno pupe. Alangliphan ne chinghon, setame APHLC along BJP lapen RSS Bongo Sena agent do. Party kephalangnoji aphan. Ilitum matha le hedi. Lapen ilitum ha kecheng pen 2019, 20, 21, J I sir ningje konglo. Je party mate la Karbi Anglong Sixth Schedule kephalangno cheng ke Congress atum pule hedi. Bikram Hanse pen youth atum chomatha. Gaurav Gogoi president pu pen ke, poho karbak dam cheng ke Bikram Hanse atum si hadak Rahul Gandhi aphan si karbak damthu. Di, nanglitum ta photo theklongpo. Pu ke J I sir kaningje ke la Congress alo keheno nai pu. Hapu ke jirpo chibidam-etlo. Lake rat aphan paman kalilang mante di. Pu pulo ke. Lasi iphu heno nuni lahai di ho. Lasi ale ave. Lasi ilitum thirjir pen. Kadokave bang pule he. Nahok ta lele reji lake. Chonhek hek pono masakrai pu pule hedi. APHLC aphan nangputanglo ihut isi laso. Kecheng alo. 2019-20 along. Ai, ko raje nang ta. APHLC, ha Congress dunnon jo ho. Ha kaprek aparty dunnon jo ho, pu nephan nangpu. Rat atum he. Laso party ke rat atum masi chekak dak lake. Laso ke pachekak longledetji aphan ili ko-an kabor-idun. Seta lake bor-idun abang aphan sa keheno. Approve nangpaklang oi to, pota approve nangpaklang thekthe. To ve neliphan, neli homosti Lumbajong pen inut monit nang call he. Sir. Hala call viral kekuri abang, ke-upload vek abang aphan si arju pamelo, punon ase do dak ho. Ne arju pamelo nang acha nang nangthan dak hato. La Rajen ahokpet approve do ma ko. Nang lake upload he pu. Do ma pu. Approve ke ave ti ko. Approve ke ave ti ko pusi. Nangthan di sir te kopisi nang upload ding mati ko pusi ne kipulo pu. Non dak ase do ne lo. Akenang do ne ta heriji he. Oh, rot kongni he. Ale pusi do ko di. Jo la approve ave pulote kopi akam lo ante di. Oh, lake just mane alang akam aphan itum china. Alang arpu aphan china. Halaso aphan cholo lake. Party phalangno na. Pu aphan cholo lake. Lasi chorolo pini hadak kadokave Phongbiri, kadokave Rongkimi along nangtum la-an kangchir kelang sitame. Dan pu Teron sangho aphan chorolo, alangliphan sitame. Keduk kesung sitame nang arjap dun chimon itum along. Itum prapjin pen itum Diphu rongsopi along haladak si itum declare po. Constituency 26 arat aphansi declare po. Non kacheplang chu abangke dopik nang kachecontact ke-un si ke-un-e non. APHLC pen BJP kedun atum anta, "Oh sir, nangli party akimi klanglo," pute nanglong si vangpo mo heta. Neli hem vangve ako pen ra. APHLC pen BJP kedun ta atum kachevang. Ne meeting do ti kali ho, koson lo ho, keder lo ho pu. "Oh sir, nangchingki dun chongchong la, komantu lo netum aphan nangkedeng," pu. APHLC ke chedam thuthelo, nangli longlo pu. Oh. Mai komarli pu, koson jalo ma ho pu. Lasi ne pulo chok, nangdeng po nangtum aphan. Ne chak tekang lo halatum aphan. Dopik. Ako non BJP atum ta. Abana BJP akimi a-BJP, abana BJP atum anke Timung asangho nangli senglo te mesenlo. Netum anta hadak nangli longlo pu puthu ko. Oh. Hala ACS officer atum. Dai, ACS officer atum, doctor atum anta. Nangli ne senglo pute netum ta advisor ason nangpipo non. Party along pu. Kethek atum vangbomlo ante. Kalima kalang. Non APHLC along advisor ke. Di, theklonglo ke. Ne kethek thek. Ason thasi advisor ke ante. Kethek-o kalite le yo. APHLC along advisor ke kadokave ta Central Committee atum chinine. Oh, neli amen pupedet ta he. Lahelo kini damde ike lale. Lasi non jasemet itum aphan tame itum ta, itum a-Karbi Anglong tame kejok nangji dolang pulote, aling pen non sitame itum arnisi itum joklongvekji. Halaso kejoklongvekji abang ke lahelo, itum prapjin pen joklong nangpo. Lahelo. Ne ning kethe abang ke. মইতো ইমান অসমীয়া কথা ইমান শুদ্ধকৈ ক'ব নোৱাৰো, তথাপি মই এইটোৱে কৈছো যে অতি সোনকালে আমি এটা ৰাইজৰ দল, অৰ্থাৎ এটা new political party এতিয়া ডিক্লেৰেশ্যন দিব অহা মাহত। আৰু এই পাৰ্টিটো হ'ল খিলঞ্জীয়া অসমীয়াসকলৰ কাৰণে। ইয়াত পুৰুষ পুৰুষৰ পৰা থকা যিসকলে যিমানখিনি জনজাতি আছে, একেলগে মিলি জুলি কাম কৰিবলৈ কাৰণেহে আমি ওলাই আহিছো। গতিকে আপোনালোকে সমৰ্থন কৰিব। আৰু অহা মাহত যেতিয়া আমি তাতে ডাঙৰ এটা ৰাজ্যসভা এটা ৰাখিব খুজিছে, গতিকে সেই সময়তো আপোনালোকে যোগদান দিব বুলি মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু আমি একেলগে ৰাইজৰ কাৰণে, কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে আমি একেলগে কাম কৰি ওলাই আহিম আৰু একেলগে আমি কাম কৰি যাম বুলি আমি এটা সিদ্ধান্ত কৰিম। আৰু ইয়াত যিমানখিনি ওচৰ চুবুৰীয়াৰ লগত আপোনালোকে হাই কাজিয়া কৰিব নালাগে, মিলি জুলি একেলগে মিলি জুলি থাকিব লাগে। আৰু এই কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে আমি উন্নতিৰ কাৰণে আমি কাম কৰি যাম বুলি এইটোৱে আপোনালোকৰ কাৰণে এটা অনুৰোধ। মই বিশেষকৈ মই ক'বলৈ নিবিচাৰোঁ। Neli peding dam elo, an kangchirangse lo, neli methang mata di ho. Kurung kurara kulok lo. Oh, di, lasi, pedap pen lo pusi, hala nelitum Lumbajong along BJP atum abang meeting vanglo. Inut ta thurphlut damjoi. Ne hem apinso non arni kangsamlo. Hajira pen vangpo, antum pidam nai lang oi neke. Pupo thurphlut damjoi. Inut abang ta, ne hem oso tuition nangkalelo, ne ta dam nangpo bon roma thurphlut damjoi. Hala BJP atum abang to phronglo. Hala sarpi buri non so pula ni sarpi son tulang dinglo. Ko ba nangli ke nangli inutlo bo. Neli ta kedam kangtung onglo bo. Nangli kedong chek atar chinghong changlo. Ni. Lason. Lason nong ko pai de. Lasi itum Ripon lo nang, lasi non jasemet, neli lamthe la-an than pen, neli lamthe tengtang kopon lo. Pardon.